O błogosławie orzechy, które w tym Wielkim Poście mają nam przypominać o podjętych umartwieniach, duchu pokuty. Módlmy się. Miłosierny Boże, Twój Syn Jezus Chrystus, przebywając na pustkowiu, modlitwą i postem zwalczał szatana. Pobłogosław te orzechy, które za przykładem świętego Świerola pragniemy spożywać w okresie 40-dniowego postu. Spraw, niech ich użycie pobudzi nas do ochotnego praktykowania wielkopostnych umartwień, trwania na modlitwie i pracy oraz do walki z gnuśnością i grzechem przez Chrystusa Pana naszego. Amen.